yawm txiv laus ntawm no nws pom tau tias tus nab nws tuag lawm, nws thiaj li tsis quav ntsej, nws thiaj li mus dhau ntawm tus nab no mus lawm. Tab sis ua cas nws mus txog tom ib tog kev, nws tau nplam ib lub pob zeb ua rau cua tshuab nws cov taws mus tas lawm. Nws kuj xav hais tias ntshe Yawm Saub rau txim rau nws vim hais tias nws tsis pab tus nab ntawd, ces nws kuj rov qab mus muab tus nab ntawd puag uas txhawm rau qhov tus nab ntawd ciaj. Tab sis thaum kawg tus nab tseem muab nws tom thiab. Tus hma tseem tab tom nrhiav nws qhov nqaij, nws muab cia rau ntawm av, ces nws kuj mus khawb hauv lub qhov na, ua li cas muaj tus nab tawm hauv los. Nab, koj puas pom kuv qhov nqaij los yog tias koj muab kuv qhov nqaij noj lawm? Koj hais dab tsi li koj rau kuv, kuv yeej tsis tau noj koj cov nqaij li na. Koj los cuam tshuam kuv lub sij hawm pw ua dab tsi? Khiav mus, koj tsis khiav mus kuv yuav muab koj tom na. Tag ntawd lawm ces tus hma thiaj li tau pais. Kuj ua rau tus hma no xav tsis tag, vim hais tias nws muab nws qhov nqaij faus rau hauv av. Tus hma thiaj li nce mus nyob puag saum tsob ntoo, nws yuav ntsia seb tus nab ua dab tsi. Tam ntawd tus nab thiaj li tab tom tawm mus nrhiav noj. Tus nab ntsia saum ntoo ces muaj ib tug nug, Nab, cas hnub no yog caij ntuj no es koj tawm tuaj dab tsi nraum no? Twb hais tias hma tuaj cuam tshuam kuv lub sij hawm pw lawm, thiab nws tseem iab liam tias kuv muab nws cov nqaij noj tag lawm thiab. Koj puas kam mus nrhiav ib qho kab rau kuv noj? Tus noog no nws xoom xeem tus nab heev ces nws thiaj li kom tus nab nce los saum ntoo. Tus noog thiaj li muab kab rau tus nab noj, tab sis ib tug kab cua nab xwb tsis txaus tus nab noj, tus nab thiaj li muab tus noog ntawd tom kiag lawm. Pab kuv, pab kuv! Ces tus noog kuj hma tus nab noj lawm. Thaum uas tus nab noj tus noog tas lawm ces nws kuj yuav mus tsaug zog. Txhua txhua yam uas tus nab ua kuj ua rau tus hma no pom. Tus hma no nws kuj tau poob siab heev li, ces tus nab no yuav siab phem ua luaj li. Tam sim no tes los loj heev li, thiaj li ua rau cov tes no npog tus nab tag. Tam sim ntawd kiag tus yawm txiv laus nws tab tom mus txiav taws los, ces nws kuj pom tus nab nws txawm txhav nyob rau hauv av. Ua, ua li cas tus nab no nws puas tau tuag ne? Tus yawm txiv no nws thiaj li muab tus pas no coj los dig tus nab. Yawm txiv, koj txhob kov tus nab koj, nws yog ib tug nab muaj taug. Tus nab ntawm koj nws yeej kuv cov nqaij noj. Tsis tas li ntawd nws tseem muab ib tug noog tom thiab. Nws yog ib tug nab uas siab phem heev li, koj tsis txhob mus pab nws nawb. Cov plaub noog uas poob pawg lug ntawm no ces yog tus noog no tom xwb. Hov, koj hais muaj tseeb tiag los? Ces tus hma thiaj li muab kiag tus taws yuav muab tus nab ntaus. Koj cia li tsum kiag nawb, koj twb tsis muaj pov thawj txaus hais tias tus nab no nws noj koj cov nqaij thiab nws noj tus noog ntawd, ob peb txoj plaub no xwb yeej ua pov thawj tsis txaus li os. Thiab ib yam ntxiv tus nab no tsis tau ua phem rau kuv, kuv tsis tsim nyog muab tus nab no ntaus. Thaum nws hais tas li ntawd lawm ces nws kuj thiaj li taug kev mus lawm. Thaum uas tus yawm txiv laus no nws mus txog tom ib tog kev, nws kuj dawm lub pob zeb ua rau nws ntog, kuj ua rau cua muab nws cov taws tshuab mus tag. Nws kuj xav hais tias ntshe Yawm Saub muab nws rau txim no, nws thiaj li mus zaum ntawm ib tsob ntoo. Ces tus aub los nws thiaj li hais kom tus aub coj nws mus nrhiav tus nab ntawd. Thaum uas nkawd mus txog tod tus aub no pom tias tus nab yog nab muaj taug, nws kuj yuav muab tus nab tom. Koj cia li tsum kiag nawb, txhob muab tus nab no tom. Yawm txiv, tus no yog nab muaj taug, yog koj pab nws ces lwm hnub nws yeej yuav rov qab ua phem rau koj dua xwb os. Tab sis tus yawm txiv laus no nws tsis ntseeg, nws thiaj li muab tus nab no puag ntawm qhov tso, txhawm rau qhov ua kom tus nab no nws txhob no thiab nws ib ce sov. Thaum uas tus nab no nws tsim los lawm ces nws kuj xav tias tus yawm txiv laus no yuav muab nws coj mus tua noj, ces tus nab no nws thiaj li tom kiag tus yawm txiv laus ntawd. Thaum uas tus yawm txiv laus no nws hma tus nab tom ces kuj ua rau cov taug mus rau nws lub cev, nws thiaj li xa laus. Kuj muaj ib tug liab siab zoo tau los pom tus yawm txiv laus no, nws thiaj li los saib tias yog vim li cas nws ho xa laus. Ces nws kuj pom hais tias yog nab tom tus yawm txiv no, nws thiaj li muab tshuaj coj los pleev tus yawm txiv laus no qhov mob. Tsis ntev nws kuj sawv, nws kuj tu siab rau nws tus kheej tias nws tsis mloog lwm tus hais.